Pavani qaqqarsuit tunuanni silarsuup toornaasa kisimik ilisimanerpaat siunissaq. Siunissarput. Unniilli aallarsinnarta siumut, siumut. Nukappiaraq arfineq-marluk missaanni ukioqarunartoq qamutinik kaassuarlugit ingerlarusaarpoq. Mikinerminit tusartarsimavai naggueqatini avanerujussuaq Canadami Alaskamilu najugaqartut. Allaammi avanerujussuaq Sibiriap ilaani. Tusartarsimavaa immisut oqaaseqarlutillu isikkoqartut. Misigaa angalarusunneq, takorusuilerneq, noqinneq ajornartoq. Sinnattoq takorluugarlu piviusumut pulatinneqalerput Nukappiaqqap paasinnilerneratigut. Eqiilerpoq inuit qangali pigisaat angalarusunneq. Nunarsuup issittortaani taartumi anorleriaqqisumilu siorsuk persoralaarlu qammaasutut nipillugu. Nunamut pileqqaarfimmut inuuffigiuminaatsumut kipilerneq unitsitassaanani inummi nammineq takkuttartoq misigineqalerpoq unitsitassaajunnaarsumik. Inullu pillualersarpoq pilerfini takujumasani takugaangamiuk. Taamalu angalaneq manna piparpoq. Nunarsuup issittortaata avannarliup affaani naggueqatigiit imminnut inunnut taasarpugut sialluta ukiorparujussuarni nunaqartuarsimavugut. 120.000 missaanni amerlassuseqarpugut. Nunarujussuaq najoruminaatsoq nuannareqisarpulli najorlugu. Nuna najugarput ima annertutigaaq naggueqatigiusugut akunnitsinni attaveqassanata naak immitsinnut tusaamagaluarluta. Angalanitta siunertaraa inuit naggueqatigiittut misigissusaasa sakkortusarnissaat, imminnut ilisarinerunissaat, nunavut inuunerput atukkavullu paasissagigut. Naggueqatigiittut suleqatigiissinnaanitsigut tunngavissaqarlutalu nukissaqaleqqulluta. Nunani inuuffigisatsinni ukiorpassuarni nunaqartuarsimavugut. Nunarsuarmioqatitsinnillu inuiattut immikkuullarissutut ataqqineqarlutalu akuersaarneqarnissarput pisariaqartipparput. Angalanitsigut takussutississavarput naggueqatigiittut ataavartuaratta. Ileqquvut, oqaatsivut, kinaassuserpullu ataqqigigut attattuarumagigullu. Angalanitsinni anguniarparput suli annerusumik malugineqassasoq nunavut suli najorigut inuuffigigullu. Itsarsuarli angalariaaseq atorlugu angalavugut malugeqqullugu atugartuussutsimik inuuneqaraluarluta qangali angalariaaserput qimusseq atisavullu atortugit suli angalasinnaagatta. Tamannalu inuussutissarsiornermi nutartigaasumi atortuaripput. Nunarsuarmioqatitsinnut paasitinniarsimavarput inuit Issittuni najugaqartugut nunagisatta uumasuinik pisariaqartitaannatsinnik atuisuunerput. Nioqqutissiornermilu ilisimatuussutsikkut paasisat tunngavigalugit ingerlatsinerput. Nunat Issittut najugarisatta mingutsinneqannginnissaata avatitsinnit paasineqarnissaa pingaartissimavarput. Anguniarsimavarpullu uagut inuit uuliasiornikkut aatsitassarsiornikkullu nunagisatsinni mingutserisuunnginnitta paasineqarnissaa. Ersersinniakkuut tamakku aviisiliorlunit TV-kkullu aallakaatitassiorlunit sammineqartarnitsigut isigaruartersimavugut. Jens Jørgen Fleischer taaneqartartoq Unu. Inunngorpoq decembarip 8-aappaanni 1948 Aasianni. Ilimanami alliartorpoq tassanilu qimusserneq soqutigisani qaatuutarisimalluni. Oqarneratut qimmit akornanni alliartorsimavoq. Knud Rasmussen Unup aataata angaarisimavaa. Ilaqutariillu taakku imminut atasuusimapput. Angalajumatuuneranullu tamanna aalajangiisuusimavoq. Unu Sisimiuni umiatsialiortumut ilinniarsimavoq naammassigamilu Nuummi seminariami ilinniartitsisutut ilinniarsimalluni. Tamatuma kingorna ukiuni tallimani aalisarnermik inuussutissarsiuteqarsimavoq. Avanersuarmi ukiuni tallimani sulisimavoq. Siornatigut angalasareersimavoq 1975-imi marsimi Ilulissaniit kisimiilluni Qaanaamut qimussersimavoq. 1979-imilu Knud Rasmussenip angalasarneri eqqaaniarlugit Qimusseriarsuarmi qimussimik angalanermi peqataasimavoq. Jens Danielsen Nuummi maajip 21-anni 1959-imi inunngorpoq. Mikisunnguulluni Savissivimmut nuussimapput kingusinnerusukkullu Moriusamut nuussimallutik. Tassani piniartussatut peroriartorsimavoq, piniartorsuanngorsimavorlu. Inuusuttuaraalluni kommunimut tatigisaalluni qinigaasimavoq maannamullu ilaasortaalluni. Nunaqqatiminit tatigisaavoq ilakkuminassusialu tamanit ilisimaneqarpoq. Jensi angallarissorsuuvoq isumannaatsumillu angalariaaseqarnera peqqutaalluni tatigineqarluni ilisimatuunit Issittumilu angalasunit allanit angalaqatigineqartarpoq. Angalanissaq aallaqqaataaniit pilersaarusioqataaffigisimavaa angalanerullu siulersorneqarnera aamma peqataaffigilluinnarsimallugu. Angalaneq aningaasalerneqarsimavoq Aage V. Jensenip aningaasaateqarfianit. Aningaasaateqarfiup siunertaasa pingaarnersaraat nunarsuup uumasuisalu illersorneqarnissaat, inuussutissarsiornermilu naapertuilluartunik atorneqarnissaat, misissuisarnikkullu tamatuma ingerlanneqarnissaa. Aningaasaateqarfik nunatsinni arlalitsigut aningaasaliisarsimavoq, soorlu nannut, arferit, aarfit, tuttut umimmaallu misissorneqarnerannut. Taamaalilluni nunatta pissarititaanik silatuumik atuinissatsinnut aqqutissiueqataasimalluni. Akisussaassuseqarnermik nakkutiginnissinnaavoq. Tamatuma saniatigut namminersornerullutik oqartussat aamma aningaasaleeqataasimapput. Kiisalu suliffeqarfiit inuillu ataasiakkaat atortussanik tunissuteqartarsimapput. Angallassinerngullu KNI ikiuussimavoq. Uppernanngingajapporluunniit 29. januar Qaanaamiit aallarsinnaaleratta. Taarsuup ataani aallarpugut. Soorunami ilisimanngilarput atugassagut qanoq ikkumaarnersut. Atuagaannartigut takorloorsinnaavagut ingerlavissatsinni atorumaakkagut. Aqqutissarput qanormi issava? Maniilarsuit, taaq, aput, anori, siku ilaatigut ajortoq atussanerparput. Kuussuit aqqusaagassagut supilereersimassanerpat? Maaniinnaq aasaatsilluta uniinnassanerpugut. Tamanilli pissanganarnerpaavoq naggueqatitsinnik naapitsinissarput. Ilaquttagut qanoq sivisutigisumik qimassimassanerlugit ilisimanngilarput. Maannalu taarmut pulavugut, qimmivut, atortugut uagullu ataasiulluinnartutut ataqatigiilluinnartutullu kisiisa tatigalugit. Ataaserli nalunngilarput. Kalaaleqatitta ilagisattalu ajunnginnerpaanik ingerlalluarnissatsinnillu kissaakkaatigut. Pituffiliarlutalu aallarpugut. Februaarip aallaqqaataani timmisartuaraq uagutsinni aallersoq Qaasuitsumiit Pituffimmut tikippoq. Qimmivut 27, qamutit marluk atortussagullu tamaasa usilersuuppagut. Qimmit nerisassaat, orsussat taquassallu ilanngunnagit, taakku akilinermi pisussaagatsigik. Katillugit 1,5 tonsinik oqimaassuseqarpugut. Timmisartuaqqap qangattarniarnera uagutsinnut puigunaappoq. Unuunnguakkut Qaavigarsuullu Arnaruluullu naggueqatigiusugut ataavarnissarput pillugu ukiut 70-it matuma siornagut suliarujussuat nangittutullusooq misigisimallugu qangattaratta. Nuannaarpugulli nalunnginnatsigu naggueqatigut ornilerlugit. Kalaaleqatigut taakku pingasut nersornartumik suliaqarsimapput. Arnarulunnguaq angalanitsinni immikkut eqqaaniarparput. Naggueqatini tamaasa angallavigisimavai. Inuunermini nittarsaannani pisussaaffimmisuulli angalanini isigisimavaa. Uagulli paasivarput angalanermini atugai qanoq issimassanersut. Qaasuitsuminngaanniit ornitarfik tulleq tassaavoq Talorsuaq, taanna 1000 missaanni akueriatsinni inoqarpoq. Tassanngaanniit ornipparput Orsortooq, 200 kilometer missaanni ungajusseqartoq. Orsortooq naggueqatitsinni 500 missaanni inoqarpoq. Illoqarfik tulleq ornitarput Qaluttuutsiaq, 450 kilometer missaanni Orsortuumit ungajusseqarpoq. Qaluttuutsiarlu aamma 1000 missaanni naggueqatitsinni inoqarluni. Tassanngaanniit Qorlortumut ingerlaarpugut, 500 kilometer missaanni ungajusseqarpoq. Qorlortoq aamma naggueqatitsinnik 1000 missaanni inoqarpoq. Qorlortuminngaanniit ornitarfik tulleq tassaavoq illoqarfeerannguaq Paalutooq, 200 sinnilaarlugit inulik. Taanna ungasiartukassaavoq 500 kilometer missaanni ungasusseqarami, tassa Nuuit uiartigassarigatsigit. Paalutuminngaanniit nuungajuttarujussuaq qarsullugu ingerlaqqippugut Tuttujuartuumut. Kangerlorujussuaq atuarlugu Tuttujuartuup timaaniit tikillugu. Tuttujuartooq naggueqatitsinni 1000 missaanni inulik. Tassanngaanniit Mackenzie Kuussua avaqqullugu Alaskamut appakaappugut, tassa killeqarfik Tuttujuartuup Qaartuiullu akornanniikkami. Qaartuik 500 missaanni naggueqatitsinni inoqarpoq. Tassanngaanniit ornitarput Oqqiarvik, tassa Alaskami illoqarfiit naggueqatitta illoqarfiisa pingaarnersaat tikipparput, taanna 3400 missaanni inoqarpoq. Angalanerput 4000 kilometer missaanni isorartusseqarpoq, tassa Qaasuitsuminngaanniit Oqqiarviup tungaanut. Angalanitsinni ullut 100 atorsimavagut, tassa illoqarfinni tikitatsinni agguaqatigiillugu ullut marluk uninngaartarsimalluta. Nuna ingerlavigisarput manissuajaaginnarsuuvoq aallaqqaaratta, taavalu Talorsuarninngaanniit manissuinnarsuanngorpoq, allaat immakkoornerluni nunakkoornerlunilu nalunarsilluni. Tassa ima pukkitsigaaq, isigisaq siumut tamarmi manissuinnaasarpoq, taavalu iluliaqannginnami qaqqaqaranilu ilaanni siunnerfissaq nalunarluinnartarluni. Aamma taanna ulinneq ajorpoq tinissanani. Taamaammat sissakkoornersugut imaluunniit avasissukkut ingerlanersugut takujuminaatsorujussuusarpoq. Ingerlavipput assigiinneq ajorpoq, tassa sikukkooratta, taakani oqartoqartarpoq tarajukkut ingerlaaratta. Immaqa sikua ilaanni sikuliaasinnaavoq, ilaanni maniilarsuusinnaavoq, tassa siku sikutoqarsuaq issusuusoq sarfamik ingerlanneqarluni qalerisitersimasoq. Imaluunniit manngertumik aputeqarsinnaavoq, imaluunniit qaava manngerluni ataatungaa aqipajaarluni taamaattumik aputeqarsinnaavoq. Aamma ilaatigut nalaattarpugut sikut, immaqa Nordpoli tamaanga tungaaninngaanneersut imavissuarmiit tamaanga nunap iluani pulasimasut. Sikuusarsuit tassa sikutoqarsuit aputillit qaaveqerisut tamakkua ingerlaffiuminaannerpaat immaqa oqaatigineqarsinnaapput qimmerlernartorujussuugami. Aamma ilaatigut aqqutigisarpagut kuussuit paavi samungarujorujussuaq seersinnersimasut, aammalu aqqutitta ilaa sioraasarpoq. Tassa nunaminngaanniit teqqarsimasut sioqqat taavalu sikumut tamaanga pisimallutik taavalu aputit ilaanni seqernup kissannerani tamanna aamma ingerlaviuminaassarput. Taavalu ilaatigut nunamut qaqisarpugut maniillernik akornuteqaratta taavalu aamma sioralikkut aamma ujaraallutik aamma ingerlasinnaasarput. Issittumik angalaneq imaannaanngitsuummat atortussagut aamma piareersarluarsimavugut. Taavalu aamma immaqa ingasangajattumilluunniit sillimasimalluta. Tassa tupit pingasut nassarsimavugut. Taavalu ikumasartut primusinik taasartagai arlariit. Taavalu aamma siniffik pooqarsimalluta pitsaasunik. Raatioqarpugut tamatta immikkut. Taavalu taakku raatiut aallarnertuujupput Canadami naggueqatitta illoqarfiit nunatsinnullu oqalussinnaanitsinni aamma atorsinnaasut. Satellitsikkoortumik sumiissersiuteqarpugut kaasarfimmiortakkamik. Taannalu angalanitsinni assorsuaq iluaqutaasimavoq. Batteriitortuugami kisianni kaasarfimmiortuartariaqarpoq, kialaartillugu aamma Issittumi aserorsinnaagami. Kiisalu aamma qaammataassakkoortut ajunaalernermik kalerrisaarutit tamatta immikkut pigaagut. Taavalu aamma qamuteqarpugut nammineq sanaatsinnik angalanermi taama ittumik piukkunnartunngorlugit suliarisimasatsinnik. Aallaasit, arlariit, nakorsaatit, taavalu aamma sakkut, Qamutitta iluarsarnissaannut atugassagut aamma nassataaragut. Tamakku tamarmik qamutiniipput soorunami. Aammalu atortut taagukkakka tamaasa immikkut tamaasa pigaagut. Tassa imaappoq aappaa allamut periataassagaluarpat imaluunniit perlummik tammariataassagaluarpat, immitsinnut naninngikkaluarluta qaammat iluitsoq aallarnitsinninngaanniit ingerlaarsinnaasariaqassagatta. Qimmit nerisassai tamarmik qamutiniipput, taavalu aamma orsussat allallu peqqumaatit nerisassat sillimanermullu atortut tamarmik aamma qamutinik piareersimasarput. Immikkut aamma taasariaqarsoraakka qimmigut, tassa kalaallit qimmii. Taakku ukiorparujussuarni nunatsinni immaqa oqaannarani ajunnginneroq siulersuisut Canadami ikaarmata qimmit taakku peqataasimapput, taavalu nunatsinni aamma ukiorpassuarni naleqqussarsimapput angalanermut taamaattumik piukkunnarluinnartuullutik. Qimmit aamma taakku paarilluartariaqarput, tassa ungasissorluarmi qimuttussaamik aammalu ullut tamaasa 500 kilo missaanni uniartarmata taavalu agguaqatigiillugu 50-60 kilometer ullormut qimuttarmata. Nerisai nakkutigilluartariaqarsimavugut taavalu aamma kukii aluisalu meqqui paarilluarlugit, taavalu anui aamma nakkutigeqqissaarlugit, taavalu ikeqarpata aamma passutaralugit, aserortuulerpatalu immaqa penicillinertillugit. Taavalu aamma mianersorfissat ilagivaat qimmit taratsumik iminnginnissaat, tassa ingerlaffipput tamarmik immap sikuinnarsuarimmagu aammalu iluatsigut aputeqarpiassanik tamanna peqqutigalugu imigaat aamma nakkutigisarparput. Taavalu aamma uineeruttuunnginnissaa aamma nakkutigilluartariaqarpoq, tassa issittorsuummat ullut tamaasa qimummat uineerutissagaluaruni pulallartinniaqqinnera aamma piffissami sivisuumi aatsaat ingerlasussaammat. Taamaammat nerisassaminik, nerisaminik atorluaanissaa assut nakkutigilluarsimavarput. Angalanitsinni qimmitta nerisarisimavaat, Danmarkimi Løvens Kemiske Fabrikkimi qimmit nerisassaat ineriartuaartinneqarsimasut, tassa specifikatimik taaneqartartut qimmit nerisassaat panertut. Qimmillu agguaqatigiillugu ullormut 600 gram, 500 gram missaani isarpaat. Qaasuitsummut tikikkatta aqaguani tassa piareersartut aallartippugut. Kisianni ajoraluartumik qimmitta nerisassaasa affangajai tammarsimagamik. Taavalu allanik pissarsiortariaqalersimalluta. Kisianni pissarsigut aallarlutalu. Talorsuarnut ingerlaarusaarpugut tassa ullut 19-it. Sikuliaq maniillallu taaq issilu atorusaarlugit. Angalanitsinni tassani nuannersumik misigisaqarpugut, aamma soorlu Knud Rasmussenikkut angalanerminni immaqa misigisaasa ilaannut assersuunneqarsinnaasumik tassa naggueqatitsinnik naapitseqqaarnerput, naak Qaasuitsup naapitsigaluartut. Tassa ullut ilaanni ingerlarusaartilluta takulerpugut snescooterit marluk qulliit ungasissorsuutit ingerlarusaartut, taavalu ungaseqaluta unipput. Tassalu paasivarput inussilerluta. Tamanna sioqqullugu illuikkanik takusarsimagatta nannunniaq najortarsimasaanik assut pissangasimavugut inussinissatsinnut, tassa malugigatsigu tamanna nannunniarfigineqartarsimasoq inunnillu tikinneqartarsimalluni. Taava taakkua qimussimik orniguppugut, naggueqatigullu marluk aqqakkut alukilu naapillugit. Soorunami tusaamanngilaatigut aggertugut, taamaammat ungasissorsuarmik unganissimapput sunaanersugut oqaloqatigiissutigalugu. Tassa paasileramikku Kalaallit Nunaanninngaanneersugut akukitsormiusugut issorsuaq nuannaarsimapput, taavalu suli nuannaarnerulerpoq paasigamikku inuttut oqaluttartugut. Takorniuteqaagut nilliasarlutalu nuannaarluta. Ima nuannaartigaat aatsaannguummat nannutartik, nanoq amiiginnagaq suli aamasoq uagutsinnut tunniuppaat. Taavalu nutaamik neqiguleruttortugut. Naammatsillutalu nanortuuppugut taavalu aamma qimmigut naammatsillugit nerisillugit. Taavalu taakku nannunniat kalerrissimavaat nunaqqatitik aggersugut. Taamaammat talorsuarnut tikilernerput aamma puigunaappoq. Avannersorujussuusoq persorsuaq taanna illoqarfik qanilliartortillugu suli ungasiaripput immaqa takullatsiartarsimagamisigut snescooterinik orninneqarpugut. Tassanilu tikilluaqquneqarluta. Tikikkatta illuataanut pigatta inuppassuit niuffiorpaatigut. Immaqa inuit 100 missaanni. Taavalu aamma meeqqat atuartut tamarmik takkupput. Paggatiinnavilluta ilassiorpaatigut taavalu nannunniamut tassunga naapeqqaakkatsinni tikereersimasumut sunaaffa majuarpugut tassagooq tiitoriarluta illusimussatsinukarluta. Tassani illoqarfimmi Talorsuarni inuit nuannaaqatigereeratsigit orsortuumut ingerlaqqippugut. Aallaratta avannersukasinngaasiit orsortuumut ingerlanitsinni sila aamma sakkortusiartorluni anori issileriartortuni soorlu misinnarluni. Isisiortaraluaqaluta ullut pingasut qaangiuttut taanna 250 kilometer ingerlareerlugu orsortuumut pivugut. Orsortuumut unnukkut tikippugut inunnik arajutsineqarluta, kisianni inussiorluta majuaratta taamaalilluta inunnik inoqatitsinnut illusimusassarsivugut. Taavalu orsortuumiit aallaqqippugut eqaluttuutiga ornissallugu. Ingerlaarnitsinni maniilarsuit aqqutigaagut, tassalu ingerlanitsinni tamani silarlussiornerpaalluta issersuaq taaq anorilu atorpagut, kisianni imatut naalliunnartumik misiginata. Aqqutaata ilaanni qeqertami naammattuukkatsinni Amerikkarmiut sakkutooqarfianni ataasiartut unnuivugut. Taavalu aamma tamaani ingerlaarnitsinni sarsupparput Kunuunnguakkut aasivigisimasaat inussuliorfigineqarsimasoq inussunnguit pukkitsunnguit pingasut immaqa nalunaarniarlugu inunnik najorneqarsimanerat. Eqaluttuutsiamut tikippugut ualikkut ersinngeqisoraasiit, tikikkatta illusimavissatta kalerrinneqarsimagami niuffiorpaatigut paniatalu. Immaqa eqqumigilaarneqarsinnaavoq illoqarfinni tikikkaangatta ilaanni tamanna qimussimik angallaviunngikkaluartoq inuit tunuarsimaartarmata. Tassa nalusarunaramisigut kikkuusugut sunersugullu. Taamaattumik inuit ilaatigut tunuarsimaartarput. Kisianni paasileraamisigut kikkuusugut tassa naggueqatigaluta ilassiorneqartaqaagut taavalu aamma aallaleraangatta inuppassuit soorunami sikumut atorlutik inuulluaqqujartortarpaatigut taavalu amerlanertigut aamma atuartut atortarput. Eqaluttuutsiaminngaanniit Qorlortumut ingerlaarnerput nuanneqaaq tassa silagissioratta taavalu aamma issippallaarujussuarani 30 sinnilaaginnarlugit issikkami taavalu aamma taamaassinerani perlaagut pujannerusarami tassa isserulutsillugu perlaagut kinertaramik taavali 30 missaanni issitsillugu pujannerusarlutik. Taavalu ullut arfineq-pingasuinnaat Qorlortumut ingerlasimavugut. Aqqutaani nanorsigallarujuuvoq aamma. Nannussinnaagaluartalu marlunnik piniaqqisaannginnerput peqqutigalugu nannut qimmitta unitsereeraluaraat alaannarsimallugit. Tamaanilu qimmiaatigaarput nanoq ataaseq tassa qimmerput kittoraalluni malinnimmat uteqqinanilu. Qorlortumut tikikkiartorpugut unnukkut maani quliiluat eqqaani suli qaamasorluaq tassa taamaassinerani qaamasarami. Taavalu Nuunnguaq ujarippullu snescooteri 50 missaani illoqarfimminngaanniit paarluta tikippaatigut. Inuppassuit ilai arlariaakkuutaarlutik ilai utoqqaat tassanilu takorniunnersuaq aallartippoq. Taavalu tassanngaannerussuaq siaarpaat allagartarsuaq uatsitut akukitsormiutut kalaallisut allassimasut tikilluaritsi sunaaffa taakani aamma nunatsinni ilaqutalinnik nunaqartoqarsimasoq. Taamaalilluta assut tupaallatsippaatigut ilimaginngikkaluaratsigu inuit tamaat amerlatigisut parsiassagaatigut. Tassani illoqarfimmi nuannaaqatigaagut aamma inuit. Tassaneerattalu ullut marluk qaangiummata aallarpugut avannersorsuaraasiit Paalutut tungaanut aallarluta. Paalutumut ingerlaarnitsinni qaqqap pujortoq aqqusaarpagut aammalu Ippissuakkut itivilluta illuatungaanut Mackenzie kuussuata tungaanut ingerlaarluta. Tassani ingerlanitsinni apileraluarpoq ullut tamaasa sapaatip akunnera taavalu appukkiartuinnarluta. Appussaanissarput ilimagigaleraluarparput kisianni qimmigut avungarsuaq pisuareersimagamik aammalu uniarnermut sungiussilluareersimallutik aput ajoqutiginagu taakkua ornitatsinnut Tuttujuartuumut ingerlaarpugut. Tuttujuartuumut tikikkatta inussineq ajuleraluarluta arajutsigaatigut borgmesteriata tikilluaqquaatigut sikumi assullu tikilluartilluta inissillutalu hotelimut. Tassanngaanniillu aamma ullut marluk qaangiummata inuimmut naggueqatitta allaffianut, indianerillu allaffianut aamma pulaartinneqarluta timmisartumut taakkunnarpugut. Tuttujuartuumi aallaratta Anninaaginerpaasarpoq aqqutitsinni Kuussuaq Mackenziep Kuussua. Oqaatigisarmassuk ilaanneeriarluni maajip suli aallartinngitsoq pisartoq. Ernumagisimasarput avaqqullugu ingerlaarpugut. Aammalumi takuarput Kuussua taanna tassanngaannarluni qanoq ilioriataarsinnaanera, tassa immatsertorsuanngorsimasoq siku qaavatsigut samungarsuaq. Nalaakkatsigu taavali uagut avammut ingerlalaaginnariarluta taavunga Alaskap tungaanut ikaarsimavugut samunnarsuaq. Ingerlaarnerput tamaana alianaappoq, aamma issersuaq qaangiukkiartorami, tassa 25-30 tungaanut piffissami tamatumani issittarami, taavalu aamma seqineq nuillatuaraami aamma kissaa soorunami malunnartarluni. Kisianni taakani imaasereeraluartoq, apriili naaleraluartoq, seqernup kissaa iluamik malunnarneq ajorpoq taavani. Tassa immaqa issersuaq toqqutaalluni. Ingerlaarnitsinni tamaani aqqusaartarpugut illukut, aggueqatitta illukorisimasaat, tassa Siberiaminngaanniit orpiminersuit tamaanga sissamut tipeqartarsimagamik taavalu inuit tamakkuninnga qulluillutik illuliortarsimagamik. Takorloornarpoq najorlugit illukunnguit tamakkua. Eqqarsaatigisaqaagut inuttai qanoq issimassagaluarnersoq, aammalu takorloortarparput qanoq nuannersimatigissagaluarnersoq, illut taakkua inuttai taqqamaniittut tikittuugaluarutsigit. Takorloortarpugut kalaaniminernik nerisassaateqassaqisut aammalu najoruminassaqisut naak illunnguit taakku mikigaluarlutik. Aamma eqqarsaatigisarparput tamanna nuna uuliasiorfissugami millionerpassuarnik nalilinnik pisuussutinik nunap ilua peqarluni. Taamanikkullu aamma inuit soorunami ilisimasimanngilaat pisuussutit taassaanngitsut qaavani illuliorsimagamik nunaqarsimatsillu. Massakkullu tamakku pisuussuterpassuit qallorneqarput nunap inuinngisaani aamma annertoorujorujussuarmik iluanaarutigineqarlutik, naak Alaskami aamma naggueqatigut taakkunannga pissaqartitaagaluartut. Qaartuuimmut tikikkiartorpugut ualikkut. Nuna pukkingaaramik nivattarsimagamikku illoqarfitsip sissamut taavalu nilvarlukorsuarnut illut assiussimagamik taamaammat arajutsineqaraluarpugut. Papatsaleramik sikumukaapput taavalu ilassiunnersuaraasiit aamma aallartippoq. Tassani illoqarfimmi unnussiuaqatigiittarpugut soorunami aamma taavalu aamma Alaskamiut tusaamavugut mumernermut aamma imaannaanngitsuusut taavalu unnummi tassani ilasseqatigiinnermi mumernersuarmik naggaserneqarpoq. Tamattalu nuannarsaqatigiittaqaagut. Taavalu oqqiarfimmut angalanerput nangipparput. Qaartuuimmik sineriak atuarlugu taavungarsuaq uuliasiorfippassuit, qillerivipassuit, umiarsuit aammalu qilleriviinnaat puttasut ingerlaarfigalugit ilaa inoqanngitsoq ilaa inullit. Aammalu suli oqqiarfimmut pinnata Alaskamiunik naggueqatitsinni aallaarsimasuni aamma George Amaruakkunnik naapitsivugut. Greenlandimiut tikipalukkaatigut aallaapajuttuagut. Teriliartuulartugut, angalaat silaiksippatigut, aravirsiuiartuulanialigitsigut. Aap. Hello, Alaha, tulimalirimiut. Upi, hello, ja, Upi. Tamakku Pujo, tamakku Kalaallit miippajaarut. Kalaallit pajaarut. Iluqaita, hello, pakkivut. Ullaap tungaa qulit eqqaani iserajuppugut. Kissartuliornialersarpugut. Ippassaammallu nerisatta sinneri uunnallugit. Imaluunniit eqalummik quartorluta. Taquaasarpagut tuttut eqaluit ammassaallu panertut soorunami aamma orsoq. Piniaqqusaannginnatta taquassagut tamaasa naggueqatitta tunissutigaat. Sutoreeraangatta atisagut unnuaanerani panersersimasagut ulitertarpagut kamigullu kapiterlugit. Pigisagut tupermit annissortarpagut tupiiarlutalu. Ullormut suliassani pingaarnerpaasarpoq usilersorneq naqitarinerlu. 500 kilo missaanni useqartarpugut, qajannaarluarsimasariaqarpullu maniillatigut pigisatsinni katagaajumanata. Aallartinnata ingerlaarnitsinni sammivissarput isumaqatigiissutigisarparput. Apuserngit avannap pilersitai tamarmik kujammut tikkuarsimasut sumiissusersiutigalugit atortarpagut, taamalu narlusuumik ingerlasarpugut. Naak siunnerfitsinnik isigisaqanngikkaluarluta. Apuserngit taakku taaneqartarput angiufferngit. Angallavigisatsinilu taakkutuaapput sumiissusersiutigalugit atorsinnaasut. Qimmigut pituttoriarlugit aallartarpugut. Ingerlaarneq iserliornartuuvoq ingasammik persumik matuneqarsimalluni. Ingerlaartilluta ungasiartarpugut, ersinngitsillugulu immitsinnut isigineq ajorpugut. Qamutini iserliorluta issiatilluta eqqarsaatit naaffeqanngitsut takorluulersarpagut. Ingerlaarnitsinni kiingiinnut eqqarsaateqarnartoq ingerlaartut. Soorlu ila alinnaatillugu anorraartillugu pereeramaat eqqarsaatigineqartartut nuanninngitsut ilaanni tikiussorlutik filmitut. Ila eriarnaleraangat nuannersut eqqarsaatigineqartarlutik. Uanga taama misiliiqattaqqaarama ingerlaarlunga assigiinngitsorpassuit pereeramaat eqqarsaatigereerattaqqaarakkit. Ualikkut tallimat eqqaanni unittarpugut iganiarluta unnasilaarniarlutalu. Arfangut eqqaanni aallaqqittarpugut aqqanngullu tungaanut ingerlaartarluta. Unikkaangatta qimmigut isumageqqaartarpagut. Nukillaanngasarattalu imilioqqaartarpugut nukittuallaatigisartakkatsinnik. Unnuinnarani tupertoraangannut naaviangerramaama isumaqatigeqqaagut. Aappaa paarlagaalluni igasoqattajaartoq aappaa qullilerisuullunilu. Aappaa tupertornermi tupip iluani immaqa iluaraliakkat isumaqattajaaraat. Igaaggat qullilerinerlu isumaqattarlugit. Ullut tamaat taava paarlaassaarluni taama suliaqaqattaqqaartugut aliikkutarillutik. Ingerlaarnitsinni allanniutaasarput uumasorsiarisartakkagut nanoq, terianniaq, ukaleq, umimmak, aqisseq, angalitsinnilu paarsisorput tulugaq. Takorloorsinnaanerpiuk nunarsuit uumassuseqanngitsoq. Takorloorsinnaanerpiuk ullumi silarsuit timmiaqanngitsonga. Takorloorsinnaanerpiuk ullumi marsuit uumassuseqanngitsoq. Nalunnginnakku nussaguit taakkua pinngitsoorsinnaanagina. Takorloorsinnaanerpiuk ullumi siulippit suna inuussutigisimanerat. Takorloorsinnaanerpiuk ullumi sooq taamak ataqqisimatigininerat. Takorloorsinnaanerpiuk ullumi sooq ilinnut kingornussiarisimanerat. Nalunnginnamikku nussaguit taakkua pinngitsoorsinnaanngikkitit. Tikikkaanni katersortarfinni naggueqatigut katersortitsisarput. Katersortitsinermi taamaattuni nereqatigeeqqaartarpugut ataatsimorsuaq. Taavalu naggueqatigut mumertarput. Taavalu uagut aamma Nunatsinninngaanniit assilissanik saqqummersitsisarpugut atisatsinnillu. Aqaguani atuarfimmut pulaartarpugut, tassanilu oqalugiartarpugut meeqqanut. Utoqqaat illuinut aamma pulaartinneqartarpugut, naleqatigisarpagullu, ualikkullu isersimaaqatigisarlugit. Naapeqatigiittarnerit taamatut puigunaatsorujussuupput aammalu killitsisimaarnermik ilaqartarlutik. Maajip 18-ianni unnuap qeqqanut pujortorsuugaat anguniagarput anguarput. Tassa Oqqiarvik. Ulluni 104.000 kilometer qimussersimavugut. Ulloq taanna takorloortuartarsimavarput qilanaarisarlugulu. Maannali anguarput, iluamilli upperpianngilarput apuunnerput. Anguniagaq angullugu nuanneqaaq. Sorujorujussuaq nuannerpoq. Kisianni tassa aqqutaat tamaat silarlussiorpugut. Soorlu ullumi sila, ersigissi. Aatsaat ullumi kissap taamarsuaq. Ullumi 12 angullugit kiakkami. Ippassaaniisaannannguaq 30-nik issippoq. Qaguusaannannguaq ingerlaannarluni. Taamarujorujussuaq kissappoq. Maanga killiinnarniarumaarunarpugut oqalunermukarnianngikkutta. Annerpaarpaami ilarluggiortugut ingerlagut. Ila oqarnaqqaartoq immannguatsiaq quleqqainna innera tamarmi ila. Assingulluunniit saanna ajornaqaaq. Oqqumui maaleqqaannaani. Tupinnaraq silarlussi. Unnersiutigisinnaarpoq silarlussuaq kisianni. Sungiupparput. Saperngualuaratta, sapernngoriartaraluaratta. Paasigatsigu taamaattuaannartoq. Ileqqorigaa saperngoqqinni. Taava ataasiinnaq saperngunikuuvoq. Nuann' pininngaaluaraanni iluaqutaanga. Canada Alaskallu ila apusinersuugami. Ila. Mallittuikkami. Apuserneq importutigami. Ai, imaaliortuartariaqarami. Qamutit kanngeqattaartaama. Tamakkorsuaq qimmerlunnaqaaq. Taavalu maniillat. Maniillat akornanni apussuugami. Ila aqitsup ila manngertoq. Maniilarsiorluni assorujorujussuaq qimmerlernaq. Nuannaarpugut anguniarput angugatsigu, uneriataarnerpulli ernumagisutut misigisimavarput, anguniakkagummi siunertarisagullu eqqarsaatigaagut. Anorannguutigippagit siunissap takorluugai, nanerullu qamillugu neriuutip qaammaqqutaa. Nikuinneqajulissanerpunga imatut oqarusuttutut. Unitsinnarmi ajornaqaaq takorluukkat. Aporfissaq una piinnarlugu. Illoqarfik Oqqiarvik 4000 siningaatsiarlugu inoqarpoq. Tamaani Narsaannarsuarmiippoq sinerissamiilluni. Tikikkattalu suli sikorsuuvoq tasamunga isigisaq tamarmi qaqortuinnaalluni. Apuunnitsinni ilassilluarneqaqaagut inissilluarneqarlutalu. Taavalu kommuniata ilassinnilluni nerersuartippaatigut. Oqalugiaqattaartoqarpoq, uagullu naggueqatitsinnut aamma tunissuteqarpugut tunissuteqarfigineqarlutalu. Uagut tunniuppagut erfalasoq taavunga nassatarisimasarput, kiisalu aamma qimmeqatigiinnik naggueqatigut tunivagut qimmineqqullugit. Oqqiarvimmiut ukiut tamaasa maajip 17-ianni 23-anut angalasimanerput aallaavigalugu nunarput pillugu saqqummersitsisarniarlutik aalajangiussimavaat. So when they put them in their bag, they won't wear out. And you can have that. And this is Qujan. Issittormiut. Qujan. Sinnerlugit. Jensi. Tunniunniakkit. Tikilluaritsi. Aa, tikikkassi, tikilluaqquarpassi. Ilissi nammineq ersarinnerusumik uummatissinni qaratsassinnilu ilisimasarissi qanoq angusaqarsimallusi. Uagulli kalaallit tamatta qanoq iliuuseqarsimanersi imaannaanngitsuusoq nalunnginnatsigu nersugaarpassi. Aammalu taamaalilluta inuiaqatigiit nunaanni taama angalaneq annertutigisoq ajunngitsumik kinguneqarnissaa ilimagilluinnarlugu. Aajuna iperaataq aqqutaa tamaat atugarput. Qimmeq qatseriarluni tassani attortiakkaluarnerpoq. Tassa aquuterput. Ingerlasinnaajunnaarlugu taassuma ingerlaqqaatigut. Taannalu tunniussara Naalakkersuisut siulittaasuannut. Dancing iperaataqarunanngimmat iperaatassaa. Iperartarniarnermi aamma ajornartorsiuteqassaanga kujataamiullunga iperaatipaarakku. Aamma tunniukkipput. Marianne, una tiguniaruk aat tassa illit. Nakkueqatigut tikikkaanni oqarfigisassavatit tassa uagut eqqalalerput. Taava apuukkama uppernaraminngitsigiga qulitsianngarra. Taama ungaitsigimut apuutikarrarnariaqaaq eqqaanngitsuugaluarluni. Kisianni ullorpaalueraanngimmata upperisunngorrumagiga una ornitarput tikeqqallugu. Tassa angallavissarput takorloorsimagaluarpara persuanartorujussuartut. Kisianni isumaga uniussimavara ingerlalluarpallaaqigatti taamalu ajornartorsiuteqaratta ingerlassimagatta. Tamatumunnga pissutaagunarpoq piareersarluarsimanerput. Aammalu eqqanaarluarluta assigiinngitsunik ingerlaarsimagatta. Nunatsinnut tikikkatta tanuannertartumik. Taama eqqaasariaqarmaqqanngitsukkulaga naalakkersuisut una tikilluaqqusiartoq. Timittarmut nippiorneratigut timmiartumaanileratta nipoorpaluleraangat tupuggamuarru una naalakkersuisut inuillu unuit ilaqutai allallu piumasut tikilluaqqusiartoqarnersoq mittarfimmi. Angalanerup uani pingaaruteqarsimaqaaq assorsuaq paasisaqarsimagama aammalu siornatigut immaqa annertuumik eqqarsaatigisanngikkaluara soorlu naggueqatigiunerput aammalu inuiattut immikkooruteqarluta inuunerput qanoq uagutsinnut pingaaruteqartigisoq. Soorlu tassani eqqarsaatigaakka kinaassuserput aamma oqaatsigut. Tassa takusakka malillugit taakani kinaassuseq aammalu oqaatsit uagut ataavarnissatsinnut inuit assorujorujussuaq pingaaruteqartut paasigakku. Taavani qimmeqarneq allanngorujussuaqarnerami. Uagut qimmivut tamaani akusanngitsuugumik angallatigissatut piukkunnartarluta taavani tassanngakkut qimmit angallatigissatut piukkunnaarnaqanersut. Aggersuaq qallunaat qimmiinik assigiinngitsorpassuarnik akuerneqaqaneramik. Taimannga naammaggamaqqajuartukkali skuutereqanngillutik qimmitik. Paaqqutaallaarlaamik tassanngakkut skuuterinik angallatitaarramuarrugumik qimmitik. Angallatiinnarramuarrugumik assigiinngitsornik akuerteqanerai. Ka alinnanngoqanerlugit angallatigissatut piukkunnaarnaqanerlugit. Tassa nunatsinnut aamma tikikkama aatsaat iluamik soorlu paasileriga angalanitta pingaaruteqarnera uagutsinnut inunnut tamanut nunatsinniinnaanngitsoq aamma Canadamut. Nunaqqatitta oqaloqatiginerusigut aammalu tassami kiinaasigut tikikkatta paasivara qanoq pingaartinneqarsimatigisoq angalanerput aammalu inuit qularnanngitsumik amerlasuut nukissaminnik iluaqutigisinnaassaminnik pissarsiffigisimagaat. Tamanna assut uani nuannerpoq Jensimullu tikilluni taamatut soorlu annertuumik tikilluaqquneqarluni assorsuaq nuannerami. Issittumi angalasarnerit imaannaanngitsuupput. Sillimalluarluni Nunarsuullu issittortaata nukissui ataqqillugit angalasariaqarpoq. Inuiappassuit nunavut angallavigisarsimavaat qularnanngitsumillu taaq issillu pissaanerata akioruminaassusia naapittarsimallugu. Inuit nunat issittut nunagiuarsimavaat, taaq issersuarlu sungiusimallugit inuuffigaat, ukiullu nikerarneri tamaasa qilanaaralugit utaqqisarpaat. Inuussutissarsiornerminni nunagisamut asanninneq nakooqutigalugu ingerlaartuarsimapput. Taarsuup issersuup persorsuullu kusanassusiat misiginiaraanni nunagisami kinaassuseq pigisariaqarpoq. Nunani issittuni kaperlak tupinnaannartumik eqqissinartumik nipaassuseqarpoq. Aammali akerlianik naakkittassuseqarani. Inuit qimussimik amernillu naleqquttuni atisaqarlutik issittuni angalariaasiat angalariaasiuvoq taarserneqarsinnaanngitsoq, arriitsumik patajaatsumillu ingerlasoq. Assersuunneqarsinnaavoq soorlu persoralaaq unitsitassaanani teqqalaartoq.